2021 hk'awꞈ March ha pa 17 nyi, shiˉ peuˍ shehˆ nyi, faˆ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ ve 8 maˬ ka naˆ 38, 39. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ ve 8 maˬ ka naˆ 38, 39. Awˬ lawn k'o, suh ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, teꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, chi beuꞈ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, awˬ hk'awꞈ nawˉ cawˬ la tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ maˇ k'oˆ, mvuh ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, naˉ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, hk'a hpanˍ taˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu hk'aˬ ve teˇ ceuˬ htawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ maˇ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ yonˍ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ maˇ g'a. A sho-eˬ ve mawˇ piˍ mawˇ kaoˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ ca ve chaw teˇ hpaˍ, AD 300 hk'awꞈ awˬ paˇ awˬ keu ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai taˉ ve a sho-eˬ htaˇ ve Maˍtuˇraˆ chaw teˇ g'aˇ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ oˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ bvuhꞈ taˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, naˆ hoꞈ jaˇ ve miˬ k'oˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ g'a chehˇ taˍ htawˇ, ha lehˬ ve dawˇ sha ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ ca mawˬ taˉ peuˬ. Hk'aˇ jaˇ ve suhˉ caˍ naˍ caˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na g'aˇ jehˇ ve teˇ ceuˬ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ca mawˬ taˉ peuˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ hawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e g'a te g'uiˬ tuˬ ngaˬ shiˍ la peuˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ kawˆ cheˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te leh haꞈ hanˉ tuˬ ngaˬ g'a shiˍ peuˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ nyi ma luˬ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te leh ha lehˬ tuˬ ngaˬ shiˍ la peuˬ. Ngaˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ g'a chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, daꞈ ve awˬ chawˇ a shu le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ ca mawˬ peuˬ. Te naˇ jaˇ leh chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve, hpeh tiˍ ve, kawˆ ho laˇ ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ chehˇ ve htawˇ, dawˇ sha ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ yuˬ puiˉ la peuˬ. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh, ngaˬ htaꞈ dawˇ sha laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ g'a ha lehˬ ve yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shu ciˍ yaˍ fawˉ mehˍ ve hehnˇ jaˇ ve awˬ yanˇ, yawˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ naˆ hoꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ hpeh keu taˍ piˇ leh maˇ maw maw k'o g'a suh tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, nyi hk'aˇ suh ve pyawˬ ve teˇ ceuˬ ca mawˬ la ve oˇ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ taˍ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, hk'a sha sha maˇ heˆ awˬ le. Ciˍ yaˍ fawˉ mehˍ hehnˇ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a haꞈ yuˬ taˉ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, ceˇ cawˬ ve a pa k'o lonˉ hpehꞈ ve Tanˍtuˇliˇ-aˬ yawˇ k'oˆ ve, Maˍtuˇraˆ teˇ hpaˍ ve awˬ suhˍ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ la tuˬ awˬ pon mawˇ yawˇ awˬ yawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ piˇ ve, tiˇ pehˍ piˇ ve g'a hpuˇ htawˇ kaꞈ, Maˍtuˇraˆ k'oˆ ve chaw chi teˇ hpaˍ a shaꞈ tanˇ g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ tanˇ haˆ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw g'a hpeh hkanˍ ve yoˬ. Ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ laˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ shu hiˉ yuˬ lu yuˬ k'ai ve htaꞈ kaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Awˬ moˍ awˬ cuˇ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ tcuh leh tiˇ pehˍ laˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ tiˇ pehˍ laˇ ve, liˇ leuˬ g'euꞈ cheˆ laˇ ve, to nuˇ to shaˆ cheꞈ pehˍ tcuh laˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ chiˇ baˬ taˉ k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh, AD 312 hk'awꞈ, Roˉmaꞈ jawˇmawˇ lonˉ Constantine jawˇmawˇ lonˉ yawˇ ve awˬ co-e gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ shawˍ a laˇ ve teˇ yanˇ, yaꞈ sheh awˬ na lo a shaꞈ tanˇ ve Maˍtuˇraˆ teˇ hpaˍ hk'e le ve yonˍ ve teˇ ceuˬ awˬ meuˇ awˬ meuˇ yawˇ k'ai laˬ ve, yaꞈ nyi awˬ yanˇ hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ maˇ hpehꞈ tehꞈ, Roˉmaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, suh ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ ce. Tiˇ pehˍ piˇ-a k'o, G'uiˬsha hpaˆ daꞈ-e ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpaˆ daꞈ-e ve yoˬ. Tiˇ pehˍ piˇ-a k'o, peu-e ve yoˬ tehꞈ dawˇ leh, ciˍ yanˍ piˇ ve, tiˇ pehˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ yonˍ ve awˬ htoꞈ ma ve le. Suh ve k'oˆ ve chaw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ loꞈ-e tuˬ ve awˬ hpeꞈ hpehꞈ ve hk'a shuˍ-ehˍ, suh laˇ k'o, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh g'a chehˇ tuˬ ve awˬ lawn cawˬ ve. K'o, a shaꞈ teꞈ chehˇ-a k'o kaꞈ, laˇ lehˉ chehˇ ve mehˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn teˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve. Chi pa taw suh ve teˇ ceuˬ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ htaꞈ te luˬ maˇ g'a k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ htaꞈ nyi ma luˬ tuˬ te maˇ g'a. Hkriꞈ yaˇ htaꞈ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo yuˬ hpaˆ maˇ g'a. Lehˬ, suh ve teˇ ceuˬ gaˬ la kaꞈ yawˇ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ, Yuˇdaꞈ chaw hui mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ ve chi htaꞈ yonˍ ve. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ lehˬ G'uiˬsha geh hk'a biˇ chehˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ yonˍ ve. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ tcuh ceˬ teˇ hpaˍ, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ yonˍ ve. Yaꞈ nyi Luˍsiˍfaˍ tehꞈ k'oˆ ve Saˍtanˍ kaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ awˬ hk'aw lo uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha te ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'a ga ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ daꞈ ve awˬ bon teˇ ceuˬ ceuˬ te piˇ-a te k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ dawˇ cawˇ. Saˍtanˍ hk'e ve, Luˍsiˍfaˍ hk'e ve, Saˍtanˍ hk'e ve teˇ hpaˍ k'o maˇ dawˇ cawˇ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, Siˉnaꞈ hk'aw hk'oˆ lo Moˉseˍ chehˇ-a ve awˬ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ liˇ tawˇ hkawˇ piˇ-a tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve, Awˬ taˇ piˇ ceˇ, taˇ te, taˇ piˇ-a, maˇ hpehꞈ k'oˆ leh chi hk'e te hkawehˇ ve cawˬ ve k'o, chaw hk'aw mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve chi ve htaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ awˬ ca tawˍ maˇ g'a, ca hkaˆ maˇ g'a. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve chi mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ awˬ to kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ teꞈ chiˉ te maˇ g'a. K'o mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ kaꞈ ngaˬ hui kawˆ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ ciˍ yanˍ laˇ ve, fawˉ mehˍ laˇ ve, te luˬ laˇ ve, mehˍ tuˬ te laˇ kaꞈ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Jawˇmawˇ kaꞈ teꞈ chiˉ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ yuˬ hpaˆ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Chi beuꞈ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, awˬ hk'awꞈ nawˉ cawˬ la tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ maˇ k'oˆ, mvuh ve maˇ k'oˆ, nehˬ ve maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ maˇ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ yonˍ tehˬ ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve yaˇ maˇ te tuˬ, G'uiˬsha geh bon maˇ lawˬ tuˬ, G'uiˬsha ve hkawˇ maˇ na tuˬ awˬ pon, beˬ laˇ lawˇ laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a maˇ maˇ cawˬ kaꞈ, oˇ ve teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui htaꞈ tawˍ maˇ g'a. Ngaˬ hui bon lawˬ tuˬ ve htaꞈ tawˍ maˇ g'a. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na yuˬ tuˬ ve htaꞈ tawˍ maˇ g'a. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve htaꞈ maˇ ha haꞈ tuˬ teꞈ chiˉ kaꞈ tawˍ maˇ g'a. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa chi hk'e ceh ceh daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ ngaˬ hui cawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˬ hk'aw lo hu taˍ ve hpuiˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, ngaˬ hui ve yehˬ hk'aw lo hpuiˇ cawˇ nehˆ k'oˆ kaꞈ, shu ve awˬ kaˍ awˬ nu ve hpuiˇ laˬ leh ngaˬ hui geh cheꞈ maˇ g'a awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ shehˍ hpaˇ chehˇ ve pa taw, hpuiˇ kaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ chehˇ k'o nyi ma uiˍ puiˉ ve law k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve chi yuˬ hpaˆ laˇ maˇ g'a ve pa taw, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ htaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ sheˍ le. Ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui lehˬ chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htawˇ, shaˍ hpuˇ k'o shaˍ heh la ve yoˬ. Aˬ miˍ shaˍ chiˆ leh shaˍ dawˆ leh, shaˍ tcuhˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve sho lehˬ heh ve k'oˆ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ ceˇ ci teˇ maˬ taˆ leh nawˉ hk'aw hk'oˆ taˆ e ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma te ve le. Ngaˬ ceˇ ci tuˇ heh jaˇ ve teˇ maˬ ca tawˆ e te ve. Htaꞈ ma pa taw chaw hawˉ maˇ tawˆ nawˉ hk'aw hk'oˆ k'ai leh ca tawˆ e ve le k'oˆ piˇ htaˇ, mvuhˇ haw g'aˇ hteꞈ meuˆ leh, mvuhˇ haw g'aˇ hteꞈ meuˆ jaˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve suhˆ cehˬ ve awˬ k'aˉ lehˬ, shu aꞈ kehˉ heh jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Suhˆ k'aˉ hteh tuˬ maˇ hpehꞈ piˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ, g'aˇ hteꞈ k'awꞈ heh la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le. Suh ve maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ maˇ k'oˆ, jawˇmawˇ maˇ k'oˆ, chi beuꞈ cawˬ taˍ ve maˇ k'oˆ, awˬ hk'awꞈ nawˉ cawˬ la tuˬ ve maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ maˇ k'oˆ, mvuh ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, naˉ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, hk'a hpaˍ taˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ luˬ e tuˬ te laˇ maˇ g'a. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui leuˉ leh leuˉ leh k'awꞈ hehnˇ la tuˬ, k'awꞈ yeˬ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ piˇ lawˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve maˍ tuˉ raˆ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ maˇ g'a ve tehꞈ, ngaˬ hui nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ yonˍ taˍ leh, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi uiˍ la ve, yeˬ la ve, daꞈ la ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ la piˇ-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ yanˇ maˇ g'a te tuˬ, neˇ haiˬ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ beˬ leh lawˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui geh maˇ k'awꞈ yuˬ k'oꞈ e-oˬ. Ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ bon chi teˇ ceuˬ cawˬ chehˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi pa taw, teˇ nyi le le ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve mehˆ shiˍ mawˬ ve maˇ k'oˆ, maˇ mawˬ ve maˇ k'oˆ, awˬ to cawˬ ve maˇ k'oˆ, maˇ cawˬ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve maˇ k'oˆ, awˬ g'aˇ nuˇ ve maˇ k'oˆ, g'a mawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, maˇ g'a mawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve htaꞈ yuˬ hpaˆ maˇ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ leh, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ huˉ yeˬ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Shaˍ g'a hpuˇ k'o shaˍ heh la ve, shaˍ g'a hpuˇ maˇ k'o shaˍ yeˬ la ve daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ ngaˬ hui loꞈ e g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ ciˍ yanˍ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ tuꞈ hkanˍ tcuh laˇ ve, hk'aˬ hk'e ve kaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve htawˇ, ngaˬ hui chi teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ baˬ taˉ tuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ teh taˉ tuˬ ve awˬ lawn maˇ heˆ leh, G'uiˬsha pa leuˉ leh neˇ tuˬ awˬ pon leh G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh yonˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ yeˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ uˉ peunˍ leh sheh yuˬ leh bon naꞈ ga laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve yoˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ.